mbia mono muralia. Oh yes. Assessor ward muna nago tebia. Alio maite otore umobago Nyamira. Asere this is a ward nere ward you call it license Nyamira. Na setu akaruke formally left fari. Yes. Ntobwato mu cyando bwo bibi. Abalende ntogo getenga ske Fred Marian Kengo. Na temete go siri bibi. Right. Seborabu. Lakini boniga obibi obona ende boiranira senjere nene. Mbotagete abarayi basoime ponyoro murai okonyara kubeka mangana yabia na security ebekwe esane egari kyombe kikona kuibwe yemo ibere sato unabono bwibi buli matunwa gobole iguru mono ase yanga matuka etiri kyombe kigure irwange kabere gatatu kikogenda kogoja isogete same na sande igostiri bwibi buli mboraera mboga niri ponyore enjera bokurigeriwa boere igona mfiritinga nyore libageli ekina kiegente kemege tangani ekwero bibyo bande tokoleto butaka sana asabantu baito na monasesise ward kogoja amache nale ishwene ne mono asabantu baito besise nyasaye numiya ndo batembura kinga kieki ngo twere yagara abantu batekorera mono lakini umurakero cyo musini nuki week esise ward ni gere exposed asomo cyando bwa make oyo okoranga nisakonyora libageli ninyole ebisima mbire miresise wadi muralia lakini ibisime bimbira abe kwa bigenda gokonya abantu baito amache otobiruke gabo na sande nara amache abweneto kunguswagende sabantu egera na intu abantu baito besise ward banyora amache amaya bakunywa na mono kinga kicyo murakera na yabako acyombe ndubwati kindani kiraroro kitakire kive improved chikolerwe improvement jirosi gubiya chikolerwe egere kinyale korwa make aisaine ko cyasesise ward abantu bayitombana ocyandika iguro ya make amache ayegese kungusu kimiki nyore libaga egenteke mo priority yane number 1 amache agende semiki agende aikange asabantu bakonyanyora banyatumie ko cyamangane school yetu engaki yaetire kuruma egese ward kinyinge cyabere kigokora biya sana lakini boniga chiskuru kitu njibwate emechando wao nchiganiri ebirasi byagachwe nchiganiri abana baito ba ICD banyore asagiya bagosomera chiskuru kitu nchiganiri omurai oguchikange obwato obumanyi bw'ekisemi chikwaniro eskuru buna mecho isa a good secondary school and enkoro yabera matuka mangi lakini boniga ebwate rankos ki problem abana mbayo nemechande mingi netage toburai nje muno muntu bwanje tamangane kisemera na berese kisemya singa kintambe ninge kisem asebura biye itomono monesise ward priority number 1 korai school yetu chiko sawa na bana baito banyori kisem kibogwenere konyora Bia mona sana na omweshimiwa asense moyende tobote amangana bunabona yobolemi wakwanire chindani abantu gali mbara abatugi abantu ngole mabale bimeli ao na boigo no nyasense mwiliye chae ngaki oroche buna ese gotoka koreri bagari ekiro kyomo MCA na kiora nyare gukonya abalemi ibe nsemeli ya esise okay abalemi benseme yesise Insakonyo aliba muno mu MCA ndoda tobe kichi muna wono chikuwa nkurukira se counts abalimi bayewe libaga banyorese bakubeka amabera abo alindwa yageraya ya maroba anyora libaga kogende west esisegera ale koleta amabere muna wono kuja kichauli kuja koni so this akonyora chikura kibekwe aho kibe well positions abalimi baita amabera ali abagusale kamaroba yanda tabwa gisagukia na bakubekwamo egaranya ale konyora ekiro eisaine yokoniwa bon ebine bintu bikuru ese count muno mu MCA na bonda atumie my influence nenjere nyinge ko wetera nabarayi bande be count koranga kyombe kyalendiru kyombe kyamabere kinyole okolendo kuya kinyole veterinary baito egere tonya konyora kyombe kire improve kingi ijaja kirego sirase sise ward egera mabera yo anyale koba agokonya omulemi economically kurwa sisise number 2 chipara chito nchiganiriwe kibe improved egere chipara ikinyale goyeteka of course boniga muna bone mblay
mabera yuno tware kemeli chinyeni n'ebintu bindi bigotoka sesise kuikase chiro igerega sienko ngwe koera chipara chinyinge tichiri gweteka igo nintumie kero kiane muno mu MCA kororanga na twalire that influence na temire kogera chipara chirosiwe asesise word communication everaisi abantu bese batware obororo no oburaisi wo wikibimeli byabo asechiro